Ate ho, pan tau hitin baro kiti hin baro chu aval tan. Hijongle, tun kipatna kisem tau hitin. Program khatvei ken hin phong lhang e. Thakeh tasa, Pa Thangminlun Hangsing, in thah lutna kin gon. Nikho 24, alha 11, kum 2004. Phat 12 kiti ahin, 12 chu ahung val jep tan. Phat homtuh, Pa Thangginlal Bepu. Vahchoina la, houbung la, number 1 eisem a eingailu, eihupu. Thangvahna tao, Upa Ajang, maicham luidohna, insung minu, kinthem, Pu Phat, Upa Ngamlun. Lai gei hi khatvei che lhau hitin. Tun, phat ho ipatna diuvin, thangvahna la, kipatna la chu. Anung langa chun la number kipe in, program chu, achoi jong um u hitin, achoi lou jong i um diu ahin. Hichu imu uva ahile, thei nan ding khom soh kei u hitin, chila chu gasa khom. Alen aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Vahchoi jing un. Chungnung pena loupi, chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Ei lungset ei hung uva chu vahchoi un. I kiselnau songpi le i kulpi. Ei chim uva, ei kaihoi uva ahi. Tuidap lonna, vahom phaicham lhunga. Pathen henga keiman phat ho panpina, taona, ogin, ogin han nei ing katin, alang lunggil chen Pathen henga anei ten taona nei. Pakai Pathen, na mi lungsetna, na mi khotona kidang tah kachang un. Adeh in keiho nam mite, gal le tol neite hijongle, tuni chan geiya nangma Lhagao Theng in nei umpi uva, nei honbit uva. Hiche Leimakhong gamkai a ha, chule adeh a hilai khosung boina hahsatna ima umlouva, tunia jong hiche sopite a kona in thah jona, in lut theina, chule nangma min jal a lhandoh theina, ka kin gon ho aphat le anikho ho, chule phat ho neimusah uva, tu phat na jong kaphat ho pan thei dinga damna eipeuva nangma nahi ti kahet jeh in namin kathangvah kit u ahi. Amen. Taronin phat chomcha hiche namina in lhandohna kin kanei nadiuva, nathachapu ahin, ahung kikhom chengse kahiuvin, nangma Lhagaovin neikithopi uva, neipanpi uva, kabol katoh ho jouse hi nangma loupina, chule keiho a dinga jong tahsa le lhagao a nangma hetbena, nangma mudohbena hitheina dingin, kabol ho, katoh ho chunga nangma lunglhaina hiding jong nahenga katao kit u ahi. Chutoh lhonin phat chomcha hiche kin a kimansah nau sunga jong vannoi boina hahsatna thil phajou jat chom chom hung lhung thei ho toh nangman neichom khen uva, hiche namina in thahlutna kin ho kitup keicha kajo theina diuvin, nangma Lhagao Theng panpina ngaija keiman chate lah lhasam pen hijong hijeh a chu chonset le thina kanung lai tah uva, Calvary a long le thisan a eihung lhatdoh Pakai Christa hangpa mina katao ahi. Amen. Program dan chena kit u hitin, tu hi maicham luidohna insung minu ma kahin kou e. Tuni nikho a boina le hahsatna um hila, hilai a maicham lai a luidoh thei a kaum ding jeh in masapen tah in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni maicham kahin koina insunga Ngamngosang le anu adam thei lhonna dingin maicham kahin koi jin ahi, keima phat ko. Amasapen tah in tuni insunga Pu Pa, Pu Palampao, chule insung mite, tuni hung kalsong jin le le, pi le pu, chuteng le Leimakhong Area Protection Committee, chule houbung lamkai ho, nabonchauva chunga kangailutnau, kakipana salam kahin peuvin ahi. Phat chomcha iga kimansahna diuvin, tuhin ribbon cutting chu hung chelha utin. Hiche ichelhah jou teng ule chun, khatte nucha vangbohna thu cheng khat cheng ni seidoh utin. Chule insunga lut utin, lut thei chan lut utin, tuni hiche in kisah dohna maicham masapen tah insunga mang u hitin. Chule hung doh kit utin, imun cheh a tou hitin, minute 5, minute 10 ti ho hin la beng katin, chule kei phat chu, chuna chu kichai ding ahi. Houbung lamkai ho le insung mite, chule mipi bonchauvin ding utin, um nai thei thei. Thucheng khat kahin khel hi, nangho sah lou ding. Lhakeh tasa Pu Thangminlun Hangsing thisan mana kisadoh in hi, ajinu Hanneihoi Hangsing le achapa Ngamminsang Hangsing leiset damlai sunga achenna lhon din hiche in hi Pakai lhacha keima Upa Ngamlun, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tai. Khat teni cha vang mu na ga ni pai pai ka ni ni. Hanneihoi Hangsing, achapa Ngamminsang Hangsing, Pakai Pathen chun vang naboh lhon tai. Leilam phattheina le chungthangvan hatchungnung Pathen chun alungmonna le aphattheina chun naumpi jing lhon tahen. Abonchan. Asung na thei thei ga asung nau tin lang ni. Room ho ga ve ho tin. Ti ho te, lamkai pi ho. Hung lut tau ti, na lut te. Lut vo. Ga ve vo, ga ve vo. Ila teng bu chon jeng thei ta. Ale, keiman o dingin, kote hon nau, toh lhonin, hiche maicham masapen hi. Katen sa, hung hanu, Ngamgosang le nu. Tao e ti. O ka Pakai, ka Pathen, he Pa. Tuni nikho mu ding e. Adeh in, adalha. An neipi, Hanneihoi le Ngamgosang, amani ngalel dehset lhon in tin la. Pakai Pathen, nangma thutanna chun, in neipa hi ana masa ta jong, athisan mana hung kisadoh man lutah loupi tah, hiche in hi tunin, namin jalin, Pakai lhacha, keiman hondohna chu kanei toh lhonin, hiche ni, imacha an le tui don nong kibol lou lai. An sa chai chai ta lhonin. Pakai maicham masapen tah chu. Hiche neina hi ahung kilui thei jin Pakai. Namin loupi tah chu thangvahna kahin pen e. Pakai hiche ni lungheina, lungmonna, chonset lungheina, tahsa lam khankhoa kicholdohna le kithahpatna ahi jinga. Lhagao lam hinkhoa jong Pakai tunia namaicham hung kilui doh bang banga hi. O Pakai, lhasam ni le nanga kidona thah insung kikihna. Bolkhel, seikhel, tohkhel, insung mite nei til jong le kisihna in, lungmonna in, damna pha toh lhona, hiche maicham tunia hung kikoi. Na phatthei boh din, na khut na kan dan doh ahi. Pakai Pathen tunia, ahung khom chengse u le nao pi le pu lamkai pi pu cheng hijongle. Pakai nangma jal in na min loupi tah chu thangvahna ka pe uvin. Ka lungthim sung cheh a, Hatnihoi te nucha Ngapngou sang hung sei le in, hi dinga ka phatsah nau ka lungthim cheh a ka gel u. Hiche in le amani nucha dinga na phatthei boh dinga. Tunia hiche maicham masapen tah hung kilut doh na phatthei boh dinga ka Pakai Jesu mina ka tao e. Amen. Amen. Ale, bot te. Banner hi va sim doh te. Ani ni a lei pao a jong kile doh thei, English a jong kile doh thei. L Thangminlun Hangsing. In thah lutna. Amun Ngamgou Sang in. Thupi, Sangan nou nangma hoiya che ding nahi. Tuni nikho November tarik 24 kum 2024 kin thenpu Pa Ngamlun. Kana dei tah chu ahile, laiya Sangan nou lim jong bol ding kati le banner hi to talou jeh chun. Hiche hin, lamkai ho le mipi ho, ina lungdong jong um mai thei diu ahi. Good Friday, Easter Sunday le ngal louva. Sangan nou nangma hoiya che ding nahim ti hi kisun ham ti hi agel jong um tauva thei diu ahi. Sangan nou lim chan um dede le. Itham khat na igel diu ahi. Ahinla, tuni, hiche a hung kisun question. Sangan nou nangma hoiya che ding nahi. Ajona khu question um in. Hiche answer chu Pathen lekhabu a isim doh ding. Tulai khantou dan a chu, jeep le car, chule jat chom chom lenna ti ho, chom chom mangcha a kin le dong, kholgam che hijong, i um u ahi. Matthew in seijui teni jah a chun, na masang khojom lhon khun lut lhon le chun, sangan anu le lalu sangan ikihen ding ahi. Ijemtia mi khat touvin nadoh lhon a ipi dan nasuh lhon ham, atile, aneipan aman nom e. Lunga seina chun, che lhon le chun na masang lhon khojona khu sangan nou kihen khat namu lhon ding ahi, sut lhon in hin kai lhon. Ahin, mi khat touvin, ibola nasut lhon ham, tia asei le, Pakaiyin manna nom anei je. Matthew a asei hi gave na le, inei nga jouseu, i abom geiya, ichem long geiya, Pakaiya ahin chu asei hinte ti hin kakinel e. Mun choma asol a, mi ni khat asei a ahile, aneipan aman nom e, ti lhon le chun, thip jel a hung lhon ding ahitai. Luke chun, Pakaiyin manna nom anei je, ti lhon le chun nan lha diu ahitai. Athu hi thakhat na la diu ahi. Abanin, Matthew gasim doh hite. Hilaiya question mark kikoi. Sangan nou nangma hoiya che ding nahim, tia kichi hi. Nahim ti question chu ahin don dingin. Jesu Houin a lut in, asunga thil joh ho le thil cha ho anodoh soh keijin, sumlheng ho dokhang jouse alekhup peh in, vapal joh ho touna jong alekhup peh soh keije. Chule miho jah a seijin, ka in chu taona in kiti ding ahi, tia kisun ahin, nanghon michom ho gibu in nasem tauve. Pakai Pathen in athutheng isimdoh nau ibonchauva dingin malsompi peh untin, hiche a ijah jing sau la chu hin sang kate. Hoiya che ding nahi sanga no nangma. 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 Miho hin Pakai Jesu jong adong ngam tapouvin, adoh lou vanga chun Pathen Chapa thilbol leng jouse leng, tunia leiset a hung lona pentah chu leng ahina chu kiphong ahitai. Ahivang chun loikhat chun ipi bol ding ati hitem, ahilouva le sanga nou chu hoiya che ding hidem ti chu lungthim cheh a kidohna question chu ahitai. Thului lama imu nauva chun Balaam thempu chun sangan mangchan ana kalsong in ahile, achena ding chu aja nom lou jeh in Pakai vantil ana lamting tai. Achom chom a bang lou, abang le hiti chun apeldoh ji tan ahi vantil chu. Ajona in nang hi ipi lom lom nahi a hitia nahi ham, katha le kachem, kachemjam jin kichoi lang boh ni kaso ding nahi. Nangin neitouna nadinga ipi kasuhseh nam? Sangan chu Pakai Lhagao in apaodohsah tan ahi. Tunin Jesu chungchang a hin sangan ahung kimangcha kit tan ahi. Hoiya che ding nahim sangan nou nangma? Ka in chu nanghon gucha michom kophu in nasem tauvin ahi. Ka in chu namtin dinga taona in kiti ding ahi. Pakai Pathen in thu phatthei boh tahen. Chan chu kipan tan Jesu kiboh ke Pathen in ngaidam tahen. Dungjuiyin hilai neinu, Neisin aman akisem chule ama maman asah Jan Mang Hai Mo ti la chu kahin sahdoh ding. Sangsangpa, Sangsang in nahol e, hung lhempi tangem? Jan mang hai mo, ei kasah thim thotho. Na vailhun ding, sihtui ngai bang, dangchah laiya. Na vang choi jing, Jopa thonglhum, ave ngam poi. Insung kana ngai ngam nahi ka sen ang koi. Khankho nunkho natoh nahi tam lung hitam. Chingsung khankho gel louna lampi a dia. Thisan tui bang na long jing hi ka ve jou poi. Bang thei nahi vailha dan hi se lung oi ta. Hoiya sodang ka ban ding ham, mol tin lhan ding, bang thu amu sise. Malam khankho thim bang asi, o chung mang pan, hung po hei tu. Meithai saka, kutu namba, nei honpi o. Chunnu kap la, lhen mi tango, lhau lha hungin. Vaikon vaihung, kile lou ni, ka lom mo e. Ka lai dan ko, ka lal nom ding, thim thu um em. Jan mang be in, hin lal mai da, thau tha da mo. Hoiya sodang ka ban ding ham, mol tin lhan ding, bang thu amu sise. Malam khankho thim bang asi, o chung mang pan, hung po hei tu. Meithai saka, kutu namba, nei honpi o. program ban jing kit in tin, tua hi haosapu phat hin kou e. Tunia katiloi kun ma ngai. Tunia program a chu haosapu phat kiti uvin. Akiti in, hesoh kei un. Haosapu hi tahsa dammo na jeh chun, Delhi tolkeh a chun kijen a che in. Tuni chan gei in, hiche mun chun akijen in, jan a chun chate khat ahin sol in. Ipi jongle in le lang a kim ta a. Keima din khel a dingin tin mansen khat chu hin nei in. Hijeh chun kei kaga suhthem in, haosapu chu kahi pon. Abepu, asemangpu joh chu kei in kabepa khel a kahung ding ahi ti chu kaga sei e. Tunia hin, seinom pentah chu, ollang tah le seiten masapen in, ingailut tau, ikhohsah tau, chapao aum talou. Thangminlun le a insung mite inlutna kin na dinga, insung min khohtah a, agel khoh chengse adia lhang gamsung uva lamkai ho, LAPC tilou gomsop chu eithou hijongle, LAPC lamkai ho hin, government langa hin, kiloikhomna jat jat chun isem uvin, chu jouse jong, ichapao, ichanu, inlutna pan thei jeh uvin achung cheh uva kipa thu kasei nahi. Hidin tunia hin sei ding jong chu tampi aumpon. Seinom pentah chu ipi ham itile, tunia hin insung mite tilouva jong ahung jouse hi, puna a ngailu a, khohsahna jal a hung kihin. Hijeh chun seidoh theilou bang khat a um vanga chu alampi hi aho jing ahin. Chapa Thangminlun anungsang hijongle, a insung mite, aloinu, tengle lhang gamsunga lamkai ho kithokhomna a, jouva kin thempu pan seima banga chu hitobang in itundoh thei u ahi. Hijeh hin lamkai ho chunga vel vel a kipa thu, haosapu kamchenga kona tobanga kipa thu kasei kit ahin. Hidin Atnehoi te nucha hi mi jousen ngal le tol ahi jeh jong mai intin, mi jouse lungset chang lhonin, khosunga jong lungsetna chang lhonin, chule insung min jong akhohsah uvin, adeh a aute ho, ate akhang ho, insung min ngailu soh kei un, aban jong angailu le ban in, hiti hin ahung khosa uvin, tunin nasatah in eiho thinglhanga mi chaga dinga chu nasatah khat asahdoh peh uvin. Asum le pai tampi um jongle, a unu upa te khangin adon lou le ima chu hithei lou ding ahi. Hijeh chun adeh a upa Haomang kihapen jal a hitobanga anaonu in aloipa nungsang jongle nasatah a ahin vaihom a ahin sahdoh diu hin kipa umin, adeh in khosung in jong akimu thei dang hile pha lheh ding ahi, in hi hoi kasa lheh jengin, nava kasa in, amun jong akilem thouvin, ahinla ama hi kapeh khel dan chun aum tan. Hijeh chun akidol a mun sa le mi jousen amu ding khat dinmun ahin, hoi kasa lheh jengin, kipa um kasa e ti chu haosapu kama kona kipa thu kasei e. Tujingkah chun ajou chakhat chun kaga kihou kit pipi. Tunia hi, eini hi nang neilou le, kei kadin tei ding tin, nang nom talou jeh chun, ipi message seinom, gasei be thei mam, nalunggel, nin seipeh in ti chu kakihou nom ahi. Inpi pun ahin sei ta chun, ipi jong isei ding ham, isei le, asetna dang jong hung um don tin, hijongle. Khon, kipanau, thanopnau chu, in thah khat asah a, asunga chu, amani nucha, lungmong sel a, achen hon a, hiding chu kipa ahung jeng inte. Chule, koiman, tu chunga ama chung thilsoh ho hi, ama chunga soh jong ahipon, mi jouse chunga khat khat chunga soh um thou ve. Ama changseh a dingin kilah a da hen lang, kilah pou te. Kingaicha pen tah chu mong tah a, kihou tah a. Hangsing nupi a, Hunkhu nupi a, kichai dinga akigel lha a, lungmong tah a, acha asin a. Apan ding chu idei pen tah u insungin, chule ken kadei ahi ti chu napan thu nan thot ahi. Hijeh chun insung tilou a, khosungin jong kipapi uvin, tilin nachenna chu lhanbu, mi naopa nei hon chun achom hon chengdoh hon tan. Nupa dei dungjui chun, khankho dungjui achom a cheng lhan pheng khat chun ana chengin. Tuvang iga sei jong lunghel aset um jongle, ahimonga chu naloipa jal a chu hiche itundoh hin, hiche nalungmonpi a mong tah a nachen ding chu deisah ahi jengin, thanom tah a napan ding himai intin ti chu kasei nom ahi. Hichun nang changseh jong ahipon, mi chunga lhung sausau himin, numei se jeng jong amanpi a, teh kemkei a amanpi a, thupi tah chapa deitah, manchah thei tah min akiso thou hi, hitin kihol le hi. Nang naloipan dalha jong chun nachang nahipon, nanunga nama a ding ding insung mi tampi akium e. Hichun nakihol lel lou ding. Ijakai a lungmong sel a thanom tah a napan a, chu hi. Achesa ho gel talouva, maban hinkho a cha le nao toh kisasa ding, nagel ding pentah chu deisah ahi. Hichun nangma hina khat chun langpei chu nahitai, ahivang a meithai a nakigel lou ding. Nang hi, ati dinga chu, khoneite, haosate insung jong nahiuvin. Numei se hijongleu chun nalung neo lou diu ahi. Nangho kihei dan hi, khosung min eive nauva, eiho kihei dan a hi mi chon ahi ti jong hi het thauva, tuni nikho a hi, keiman sei ding ahahsa tahtah hijongle kasei tha a. Hiche hi, dam sunga nachenpui a nagel la, lungmong tah a um ding ti chu, insung hina le, tengle, napa thakhel a kapanna a kona chu houlimna chomcha kanei ahi. Hichea hin, seikhel, seival ti jong chu um maithei ahinla, kipa jeh ahin tin, akiseikhel jongle, kapa hin adeisah val jeh a, aseikhel, aseival min ti lang hi, igel uva, u le naote hon jong tunia, hiche chanu te nucha in lutna chungchanga hung kalsuan ho jouse, ngaihoi lou um jongle, ngaidam diu mai intin, sunga chu apha, ahoi, adih, lah thei, ama le in neite, adih a, Ngaminsang, ina chuna, Ngamgosang te nucha, dampina le lungmong tah a chenpina nei hon pai tante ti chu chomcha houlim tante, kipah e. som ban che kit in tin, tu hin lhang sunga lamkai pate ho, LAPC langa kona ho phat kahin pe e. Tuni phat hoitah eipeh uva hing ding Pathen ithangvah u ahi. Tuni kho a, Konkho Kuki khopi a, Tola haosa te, kin thempu, Village Authority, houbung lamkai, chuteng le nute pate, u le naote ho. LAPC, Lengkhum Area Protection Committee, phat themkhat neipeh jeh uvin, ahin gong lamkai ho chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Kou na ja thei nauva, kakisep jeh dan. Chuin tuna ipi kasei diu ham, asesa tan, ingailut tah u, isopiu, Late Thangminlun Hangsing. Ama in ahinkhopi ngam jeh a tuna lai a tong thei u ahi ti geldoh ute. Hitobanga athisan a in nomtah asahdoh a, ajinu le achapa, Neisi le Sasang umna dinga aman agondoh ahin, in thahlutna a LAPC in jong hung kipapi uvin ahi. Hiche in a hin nopni hile, kani hile, kicholdohna le lunggel theina a hung pang intin, khopi sung jong phatbena nei untin, ateng le tuset vangset toh jong leu hen, LAPC hen lang, committee hen lang, lampi in jong hitobanga gal le tol a pan alah nau hi, pan ila chet nauve. Ahivanga hinkho tua pang ho hi top category a kikoi ahin, hitobang sumil theilou khat, lhasetna pa hilouvin, kaha pan pen e tin nagel thei diu katahsan in, hijeh hin nampi ahilou LAPC thalheng a kon jong kahin lhamon uvin ahi. Sei ding jong tamtah um jongle, kei kiusap phat kanei pon, hijeh chun, keiho LAPC in kakipa nau, nakipa ni teng jongle kasumil lou diu, nalhaset jong kasumil lou diu vetsahnan, LAPC lamkai jouse, Neisi toh, Sasang toh, lim ga kilau tin, kipa vetsahna khutsit jong chu hin choi un tin, kangai boncha hung leu chu kipa um inte. LAPC nute pate koi hile, LAPC lamkai jouse, han kou ve. Kim nu, mang mang hi la, mang mang ta. Boncha hu ta. Ipi kasei ding ham, sei ding ham kanei hi. Kamen a nang kho mu thei po, kana nang kho le po. Ai le la dim dau lou thei sa hi po. Tungai na na them ding hi ma jin te. Pathen lungsetna kidang tah chang uvin. Jan hi na masa lang en go jun tunin. Kho hung phai in. Hoi kei chai kikhop thei jeh uvin. Kei ngai lou va chung mang Pathen kathangvah in. Aban kei na ipi kasei ding, sei ding jong kahe le. Hiche in hi Tupa Thangminlun in kum li kum nga masanga chan na gon. Aman ana semtu ma, nei kum a ma nei da. Kai government a kona kithopina themkhat kamu ma. Thilho hi acho va. Thangboi Lenpa le Lulu Lenpa. Ngam lou sa ngailutna jal a ana lamkai lhon a, ana bol bol lhon. Amani changseh a kona lolhing jong ahipon. Gollhang chapa ho, chate ho, tute ho, nangho jong napanna thei lampi cheh a nana kithopi uva, abana jong nute ho nana panpi uva, nei le gou to thei, nei le gou to uva, tha le jung a pang thei, tha le jung a napan uva, na kitho hom khom le, tha hi lutna thei a hin boldoh thei a, ahile in, hiche tha le jung natoh a lunggel natohna ho, nute ho, pate ho, chate ho, tute ho, nabonchauva chunga kipa thu kasei in, nangho jal in chungmang Pathen kathangvah e. Tunia pat a hi, hiche lhambu khat isodoh uva hi, Ngamlehoi Sangte nucha hung lhasa ton te ta. Hiche nu ding ahin, insung mite ijakai jong kajo jou lou diu ahi. Tu masanga nu le pa, pi le pu, gol le pai te ho, chate ho, tute ho, neina kithopi uva, ini ga suhom, sonhom bang uva hi, amani hinkho khoukhahna hi, insung mite kajo jou lou diu ahi. Nangho jong pan nada kit uva, panna thei lampi cheh a pan uva, nachapau, natupau, nanao u hi, hinkho khah diu ahi nalai in, nangho a kon jong kinepna kanei nalai in, hitia chu ipanna thei lam cheh a ipan uva, ichapau, itupau hinkho, ilen man len suh uva, thingtah lou toh hin kikimsah uva, ji hin bolpeh uva, chanu, chapa, chanu hung nei teng le anun, atupa toh, atunu toh hin kibe intin, nom in kholai hin lenpi intin, Pathen maicham hin velpi intin, anu jong alungmong intin, eiho jong ibonchauva ilungmon diu ahi ti hi. Hichan gei hinkho iphat diuva hi, khomite ho, ahung kikhom ho jouse, pan nala chu nei kithopi diu a, kaneh nalai in ahi. Chuteng le, Thangminlun pute hi, Nunhaosa pute ni hin, nangho natupau hinkho khoukhahna hi, nalungthim natha nang phatcheh diu le, pute ho chunga jong, kinepna lentah kanei nalai in ahi. Tuni kipa ni ahin, sotpi houlim a ngainom nom sei ding ahi, tima kageldoh jou ahi. Kamin in akhom pon, kana in akhom jou pon, lunggel jong kahe. Hichan chu kasei tante, ngaihoimo kasei kha um le, mipin neingaithem un lang, Pathen in jong eingaithem un lang, imavang hung lhung ding apha kasei kha um le, Pathen in tu le khonung tonsot geiya din phatthei boh pah tahen o, kakipah e. Masapen in damna eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin masapen in ahi. Kipa thu henlang thu jong, chun kipa nan seitan, tuni hi insung mite a dinga hi, kipa thu ti tailou, sei ding umpon, ngaisa sao jongle, ina ngai mai diu hi jeng inte. Tuni kintheng thempu ahin tengle, khosunga khong lamkai haosa upa, akingaicha ho, khosung mite tengle, king le kanga, pidol, pudol, pu le nao, loi le gol, tengle, tang sunga LAPC lamkai ho ahin, akiboi cheh chun le nahung jong chun salam jong akibol jou pouvin, hichun tun kahung pen in kangailutna salam kahin peuvin e, kipa um e, kakin gon u. Kamcheng pen tuia ijat nu kisei jongle, insung bulhit peh uva nangho ni jouvin nangho chung cheh uva kipa thu avel vel in seithim lou kahin sei kit in ahi. Tunia kaga min pha ko nu cha dia, Pa Gouhen hin, tengle Pau Gou hin, koi ham chu kahe tapon, chulai insahna pha che, Jujui hin, tengle Jangjun, amin ching chele achun kahe soh kei tahin. Amaho jong atoh tham khoh lheh jongle, hiti chun atoh diu, atham diu ahin sep lha uvin, hiti chun langa natoh, lai insung natoh khohsahna jal a chun hiti chun phat seh in, amaho toh le tham sep a lam hung boipi diuvin amaho chunga jong kipa thu kaga sei in, tengle meilang ti kit le Palal hin tamjo hin in mun in sah ding ahi kiti uva pat a chun ama hin in boipi uvin, ama chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi. Tengle atum beh chan Pau Gou hi insung miten kin kanei diu, kanei seh le, mi bang chun kin chu ji chu ne kanei jou poi le hijongle, kin kinei di, kin kinei seh hin, Pau Gou hin, anu hin, tengle aum talou ga kimin pha pu kit le Thanglun hin. Amaho hin, keihon umdan chu, siki jong, tha jong khat jong kakithopi jou pouve, tin le keihon, kin le jong neo khat kaga nei ji leu. Amaho hin kin jem hoi hoi jin apang uvin. Hiti chun, akibung lhaget u jing jiuvin amaho hin. Amaho chunga hi kamcheng beh a hi kipa thu kasei lou le, nei le gou a chun kale thu jou hih in. Amaho chunga hi kipa thu ti tailou kasei kabol jou aumpon hijeh chun, amaho chunga jong avel vel a kipa thu kasei in, tuna kipa thu kaseina kasei khel, kasei lhinglel um a le kingaidam ute, keima pa chan chu tante. Kipa umin ti tabang. Ka neipi va hatchungnung pa Pathen thangvah um hen lang. Tuni u le nao ngailutna jal a insung miten ahin kou sese ho jong, kipah thanom a nahung kalsong diu katahsan in, nakeu seh uva sagoh kiva nahung lou diu jong katahsan in, khutchoi nei cheh a nahung diu jong katahsan in, ijouvin a in neite in jong kipa thu sei nan tin, insung lhacha kahi jeh chun, insung nung langa cha um a kapan jeh chun, u le naote ho ahin, ahung kalsong ho ahin, nahoulim ho chu kajah lou ding ahitan, hijongle insung mi thalheng ahiloule tucha becha hina in avelin ho chunga kipa thu kahin phongin ahi e. Tuni hi kangaito ahile, chapa Thangminlun hi mi jousen ingailut diu, mi jousen ihomtho diu katahsan in. Tuni hi ama hi ana dam le tuni a hi hiche in mun a hin, in ilutna uva hin ichan gei hampi hi mi jong kisanga hi tamjo um ding katahsan in. Hijongle mihem lunggel chu kidei banga chu cha ding kiti le Pathen lungdei lou toh ana hi mai thei ding ahin. Hijongle tun ama ana che masa ta jongle angailut cheng cheng in tuni ama in lutna a nahung kalsong jeh uvin, chubanin chuchu lang chunga kitang ting, tuni insung mite in ngailutna ahiloule eikhohsah ho, koima chu eikhohsah lou aumpon hijongle, insung mite in pha ding ham tia kagel khamkham ho, thilpeh neo neo kahin hopdoh nom a, kahung dindoh ahin, a in neinu ahiloule ding le pha lheh jeng ding ahin, eimi mol lheh jongle insunga bebul lannung minu ahi jeh chun nangma hung dingin tia in ngansea chu malmo tah a hung le kihung dingdoh ahi e. Insung miten ngailut thilpeh a u le nao napeh ding ho chu. Kin thempu a eipanpi u, Pa Ngamlun, ama thilpeh, tese ho thusei hile, ponsi kau lau cha ti jiuvin, ponsi kau lau cha ahipoi, eite Kukite dinga, kipon ahoi pen, aman lu pen, amai hoi pen, jem hoi pen, kahin pe diu ahi e, hepang ding do. Tun inpipu ama lim gel thei ja Pathen in khosung, vengsung, gam leiset Pathen in eitundoh peh na chung uva gam leiset vetup dinga, tup dinga eikoipeh u Pa Lunpau, akhel a pangpa ka u. Tuin, in ahung kisah a pat na, gasei dingin, Gouhen, aman jong jou a mipa na seisoh kei tan. Cheng khat ipeh na dinga makhai kipe, makhai peh na dinga siki kipe. Ngailut neitah a, hiche in muna in asah a pat na pan hin la jing, Gouhen, nang jong kahin kou ve. Pa Gouhen. Aloinu Neo. Insunga mi upa Amang, ama hi hile, gasei dingin, apa, apa neo um jongle, anaote ho, adang ho um jongle, ama hin hiche insunga hi, anaopa in galhahna chunga, insahna chunga jong, pan hala ala, ima jouse kithopi, ima jouse a, dungpei vaipei kitho ahin, hiti tabang te ho jong hi aman, apa, apa neo ahin, anaote ho toh kitho a, lunggel ngaito anei uva, hiche in hi ahin tundoh ahin, ahin tundohna ban uva ama hi lungthim le tha jong panga, tha jong ijat ham khusulutna, atoh ding tham ding seh tha a, anaopa in hi khohsahna jal a hichan gei hi ahin so uva, tuni a hi Pathen koma kilhandohna maicham iluidoh thei u ahi ti hi, ama jal in jong Pathen kathangvah ahi e. Ama jong hiche pon neo khat kaga silpeh nom uve, mi upa jong ahin, tumasanga nakhohsah ban in jong tunung teng jongle, nakhohsahna chung bana hung khohsah jing in lang, ti hi insunga benu hina jal a, tepna le taona kahung nei kit ahi e, mamu. Kilah popo vinge pi le. Tuin insunga dinga Thangminlun penpi dinga Boisiji pa Tungsa, ama hi ahile, in abol uva pat na, tute kiti mong monga ngailutna neitah a, tha le jung hin pan jing ahin, insung mite in, napute uvin, ngailutna thilpeh neo khat, ponsil jong le naga peh nom uve, ama jong hi, nikho tha sung kilah lou, apute ngailutna jal a, nikho anei sunsun, tha anei sunsun a, hilanga hi pan hin la jing mi khat ahi ti chu kaga seidoh ahi e, sat. Nung langa natou ahin, neh thei, nahe ahi, naneh thei he chu hin lha lha o, sat. Tuin jong atong, insung langa sagil kajuhsah chu hin ngai inlang, atong nang jong napute in, in nasah a pat na, hilang Champhai a kona nakidungle nakivaile ahin, tuni hi toh molsona inei jeh uva, inisahna ho, Pathen koma kilhandohna inei uva, chule 500 nakilahna dinga 200 tou nakipe ama jong mi khat ahi jeh chun, napute in ngailut thilpeh neokhat kape nom ve. Haotong. Ngo boi. Gollhang Haolenlal chunga kipa thu cheng khat chang hin sei kit ning na. Lai kiti hi isem thei a le ihinkho jong che thei hi na. Gollhang Haolenlal, hilai ja in kisahna chunga light nei sempehna chung uva keiho in insung miten ahina bang tah in jong sum kape pouve boi. Hijeh chun insung mite in ngailut thilpeh a, hiche hi pon hi neihung lahpeh ding uvin kouna kahin nei je. Haolenlal, Gollhang Haolenlal. Nung langa nahe nau mo, Haolenlal. Nung tang ta am kahe chun, lou langa sot ta lo la ka hung nei ka vai ni. Kipa me boi. Tua hin Gollhang Paogou. Paogou hi ahile, gasei dingin, themkhat hin sei jep ning kate. Paogou hi ahile, tua um talou Thangminlun. Ama hi ahile, Paogou te in a hi, khusa, atamjo khusa ahin, apa in na atoh jeh a, hitia hi atamjo khusa a, hinkho mang ahin, kavetna ahile. Tununga hi amaho jong athomhao ding katahsan in, insung mi thomhaona bana ama jong thomhao ding katahsan in, inam pon u khat naga silpeh inge tia kahin kou nahi e. Chuteng le hiche imasang uva akitah banner jong hi ama in eisempeh u ahi e. Muntin gamtina program henlang ipi hijongle ima jouse hi tuni akibol ho hi akitahdoh ahin, program ahin, thil dang dang amin chen pan hijongle, chuho jong hi aman eibolpeh u ahi e. Gollhang Paogou. Ngo, ngo. Tuni nabechat hina nang nakiha ong hi. Gollhang nahi jeh a kaha ong nahi e. Tam thim he jongle. Kasao ve ti hin lang in neite phat na tuin. Tuin Mangjeilun, Gollhang Mangjeilun, Jojoi. Te phat in ABC jong ahina bang tah kisei lha thei ji te e. Jojoi. Insung mite nakithopina ngailut tah a, in asahna chung uva, pan nei nalahpehna jal uva, tuni in ilutna chung uva hi, in neite in ngailut thilpeh neokhat pon nasilpeh nom ahi jeh chun, lungset tah in, Jojoi, hung o. Nachung cheh uva kipa thu sei leng sao behseh ding ahin. Ami ahung hon jong, touchim ding eingal lel diu ahi a chu, Meitei pa hu le samlat, samlat ma kan sei ahi e. Be, be na thil kibol jeh chun. Tuni la eisah peh u, Tingnu. Tingnu, Pathen in o ngeitah napeh hi aman tam e ti hi nasuhmil louna dinga, in neite in, thil hi kahin pe u ahi e. Tunung tuban teng jongle kangaichatna uva pan neina lahpeh jing diu ahi e. Gollhang Paolen kati deh chan e, katupa chu. Anu in tom langa um tan Gollhang Paolen kan ti deh chan e. Paolen, tuni nangin jong vahchoina la ngeitah, Thangminlun la choina ahin, apu nasem ahin, Hething ahin, ahilouleh khat chu koi sem ga ati tam kahetapon, eisahpeh nau chunga nangni jong kipa thu, avel a, acheng chen se hijongle, ti tabang phat muna, phat nahung lopeh jeh uvin, insung miten pon neo khat kaga opeh nom uve, lungset tah in. Ka Meitei pao a kahung pao ding dan e, nan ngei khou ding dan e. Amasan hitabang phat hoi le phat pha eipeh uva, amasan Pathen kahin thangvah in. Chule, tu chunga in ahung kisahna chunga, aloi le apai chan ho hin lang, tha le jung a hung pang thei, ahung pang un, ahung pang thei lou jouse jong sum le pai cheng khat cheng hijongle, GPay in eihin bolpeh uvin, amaho chung cheh in jong kakipana kahin phongkit in ahi e. Chule, tuni kho a hi insung mi kim hen lang le, iti nop ding tam ti chu gel jin ahinla, iva kilo thei lou ahi jeh in. Chung Pathen thilgon jong himai intin, jongle tu chunga kin neocha ahung kigonna chunga pan jeng cha hijongle sah le lam a ahung kalsong ho jouse kikouna a lolhing keiya, nung lhahpeh na chung uvin avel in kipa thu kahin sei kit in, ima chan chu phat tomsa te. Kin neisah tah a kium jing lai in pon in silpeh u le kalung aboi lah jeng e. Insung mi dol a hung houlim dam, mistri hina jeh a hung houlim dam. Ani kop to gel a kahung houlim den tin. Tuni nikho in kagel in kihin gonna pat ahin, a in neinu ihetsoh kei diu ahi. Lungset langa igel a ahile poh lele nom atu. Lunghan langa igel a le kimuto seh le vo nom atu. Ajeh chu ipi ibol vanga hiti taute ti imacha um theilou. Ahilouleh jingkah nilhah khat tou, sopi u le nao, khosung mi, houbung mi, kithopina, ngailutna jal a soh ni thum kei genthei tah natoh jong nakhai kiloi lang kona dalhah na kichai del jeng. Kipa thu ve nasei na kasei poi, ati le kichai jeng. Keiho jong sasot le jong, keini ucha jong kakinung ngat tona, kakimo khen nan jong abai lou. Hiti chu ahin, kamitmo nau toh, kalhahsam nau hi, hiti chu kahi jeng un. Hichun sopi u le nao, nu le pa, pi le pu toh koi hijongle, neinu kipa ume, beh jong timan jeh a, eidalhah nau um le kipa ume tina neilahpeh diuvin kahin sei kit in ahi. Tuni nikho hi ka program le kangaito le, alungdong a, ahethem lou jong tampi um diu katahsan e. Program hi ivetna ahin, abul lang chu lhakeh tasa. Pa Thangminlun banner jong ivet kit a, chuti ma kahi uvin, kagel gel jeng a le, kei le kei jong kakilungkham lheh jeng in. Ahinla, ipi chu itile, injo a thubul langa isei bang un, ihin tahlang lo nau hiche in ho jouse ijakai a, ama jal a, ama um tahih jong, aman eidalhah nung hijong, ama vanga kisadoh nalai ahi jeh a chu insung mite hin program hen lang, banner hijong, hichan geiya alim ahi, amin ahi, kahin chonsah khah nalai jeh ahi ti jong hi, ahung kikhom khosung mite ahin, khosah kholhanga ahin, iga hetthem diuvin kaga seidoh kit nom in ahi. Kasei nom hi tampi um in ahinla, phat hi aphat neicha, pung neicha program nei hi jeh in kei jong phat tampi mang talouvin. Tuni nikho a kahin sei nom pen tah chu, in kihinsahna hin gel leu hen, igel lou lam beh u sum hi kasuhmang u ahi. Ipi jeh a, thing ho jong hi ideidei jong kimu lou. Duichar, ahilouleh duitin ideidei kimu lou. Duitin manna dinga duichar kakhet chop, kakhet chop jeng mi, chohna diu pai lou. Abom chu kalah jeng. Hia thing ho jeng jong man tampi tahtah a kichot a, tila, khangra ho jong, duichar ho jong 700 pi le tua 900 eipeh chu. Hiti chun thil hi double, double tabang ngen a thil man hung kal, hung kal, hung kal jeng ahi. Gel lou lam beh sum hi kasumang un. Ahile hicha kahin suhmang nauva hin themcha la sei leng. An neinu jong hin phatah a record kabol le tin, ahinla abol khel chu um tei ding hin mihem akina alai jeh. Ama a kona list ahin bol dungjuia chu kavet na ahi. Lakh 6 aval e. Ahile lakh 6 val na a kona jong record abol lou um tei ding katahsan. Ahile hiche chu hi a le hiche in thing a jo ti in mai mai kisah na ahi vang a. Lakh 7 ho kisumang ahi ti hi tuni nikho in iga het diuva kaga phondoh nom in ahi. Kasei bangin thil man hi chuti hah ahi. Thing jong a size idei beh a chu umna sum lhom dom ding ahi. Sum jong, thil jong ideidei kilou um chu kilah a kimang kimang jeng ahi. Hiche chu ahin tuni nikho in insung mi ahilouleh khosah kholhang ahilouleh loi le gol ahilouleh insunga u le nao, pi le pu dol ahilouleh gol le pai ahilouleh Thangminlun a dinga loi gol angailutna jal a insah tampi ihung kon un. Hiti ho jouse jal a hi gangchel a in jong kijou thei ahi. Mi ni chu permanent kihi ahi. Adang adang chu ikondoh phat a le, a-ong ong chu hung ong in, nikhat a chu sagi get ko som kisutu a kibol, kibol, kibol jing ahi. Gangchel a kahin jo doh kha u ahi. Gangchel a kajo kati uva in nung lang khu ivet na le toh bang khai neo khat a um nalai. Ahile kin le thong hung tam kha ahi, kajo lou a hung um kha ahi. Hichun tuni nikho in, in kisah thudol a, insahna sum le pai hung lutna thudol a kaga houlimna hichan chu hintin, chuteng le abana achaina kei in tuni nikho hin tute phat chu kangaito le ong hel jengin, kiheto lou ham, kijamat lou ham iti mai thei u ahi. Eiho hilai lam kah a jingkah nilhah suhtung a ikile vang le, ahung khalou dinga chu sepmai pal ding dan a kigel ding ahi. Koima hung mo hung ngam lou ahi. Hia hi tuni insung mi jong kakikim set thei lou, pute jong dei banga hung thei lou ahitai. Hichun akiheto lou kahipon, kakiheto nauvin, ahin a insung boina jong hintin, lamkah tuikah lunglel jeh jong hintin. Hijeh a chu keiho jal a tuni a pute hi hung thei talou, pute thalheng a koimacha pang thei talou hi keiho jong hi phat le nikho huinun phat lou jeh ahi tin, hung kikhom mipi chengin neigel thei ma neilah them diuvin achaina kei jin kahin sei ahi. Kaseina sungin deisah val jin seikhel tampi jong um inte, seikhel u hi kingaidam u hite, phat chan chu tante. Aban sei kit u hitin, tuhin, koi hile, kin la kanga hi halang, khosung mi hi jongle, ahoulim nom, kipa thusei nom um jongle, hiche phat chu ga hong u hitin, hung kichai chai le, Pa Paolen in, lasahna, lasah ding, man hung, phat hung kilo dingin kahin sei. Amasapen in hitabang nikho hoitah eimusah uva, damsel a eipui uva, ahatchungnung Pathen kathangvah in. Chule, hiche lai muna in ahung kigon, ihesoh kei uvin, khosung mi ahin, kin la kanga ahung jouse ahin. Pathen panglou hihen lang hile, hiche in jong hi kitungdoh lou ding ahin. U le nao ngailutna le, khohsahna toh, chuteng le, Pathen lungsetna ichan nalai jeh uva, mi dingin ima hi hijongle, eiho a dinga igenthei niu henlang, ikipa niu hijongle, ikicholngah thei u, in kho i tung doh thei jeh uva hi. Dingdoh lou ding chu kanom pon, kei jong. Kho hoi a ding in. Na palen um hih jongle, semang pon, sei ding dol ho chu hung sei soh tan, dinda thei chu ahin, ahinla. Cheng khat cheng ni kaga sei nom jeh a chu kahung dingdoh ahin, athil hi imacha ahipoi, hijongle. Lanu len hina in, cheng khat cheng ni cha jong kaga sei nom. Khodol le chun kum chapang cha ahin, hijongle Pathen thilgon ahin, Pathen in nalungset in, chapa hoitah ahi, tupa, Tekang kating Sasang, ama jong gollhang dehdeh hung hitan, apan dalha jongle, nalungmonpi a Pathen nabel a, hiche insung hi, hiche in hi nangma taona in le Pathen vahchoina ahilouva ahile, Pathen thangvahna, Pathen toh nachenkhompi ahile, tupa a dinga jong, katupa a dinga jong, lungmonna le tahsa le lhagao a mitdohna hung hinte ti hi kakinepna le kaginchat thu kasei ahin. Tuni in, nanu len hina in, tilkhouna thu hihen lang kipana thu nangho chunga sei ding tampi aumin hinla, kasei jou pon, tahsa kadammo in kei jong tuchung hin ni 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 thum hi buhse khoset eipha in, tichun chat jou lou khop in ka um in, nikhat ngan in jong, nanu len hung kithah tou hih beh jeng in neitin boi, neihethem mai jeng o katin. Hitichun, ina kihouvin, tuni in, in lut thei a um tah jeh a chu kei jong dammo pumpum a kahung ahin, ima jong kape jou hon pon, chuteng le insah lai din jong katha, nikhat jong hi kahung pang jou pon, login chu ajo chan chan chu ahung ji nan kei vang chu kahung pang jou pon. Tunin, Sasang, dam seh seh in lang, nanu lungmonpi thei, napi napu inepna thei nahung hi dingin Pathen phattheina boh intin, ho hoi jong natuchatna a bu honna nache teng le, nakichoi ji dinga, ima ahi jongle, jinga thaiya se ding hijongle, angailutna jal le katilkhou nom a. Molhoi a, a u te ho ti dam. Mi thum mi li ka um uvin. Ipi hijongle in het pha jeh uva chun, keiho jong, a u te hon thum neo cha jongle kahin pe nom jeh uva chun, kahung dingdoh ahin. Ipi jongle Pathen phatsah hin tin, nang jong lungmong a, ti in ahi. Nahinkho hung keiya nachen na dingin Pathen a kingai in tia. Na u hina tina kahin nei hi. Pathen in hitabang phat hoi le phat pha eipeh in Pathen kathangvah in. Sei ding tampi um ahin, hinla phat ho jong imo chin tan ding le, ilhang sung uva lamkai ho jong phat lhom tho tah hung kalsong hi jeh in phat kasei nom ho jong sei da tang kating, Thangminlun toh kahung khosah dan u, Tunglen geiya, apa dam laiya kahung khosah dan ho sei ding tampi um ahin. Hinla sei da tang ting, a insah hin, ama hi gam le nam a dinga natong ahi jeh in, in le gam thu ahin, in hi hung chomlut jing jeng ahin, ahung a kahet louva ahijongle, ahung kahet teng le kaphul ji ahin, in nahung lut hih ve kati ji ahin, a insah jong hi, ichan a phat tam, kati a kadoh jing jeng ji ahin. Isah lou ja khe da ten hanse sut ma hi, min mi che jong hi, mi pha ahin, ipi le la, ama ahinkho che ahitan, Sasang teni cha jong damsel in tin, kei hin kagel a in ansa ahin jo ahile. Pon khat silpeh dinga kan kigot te ahin. Tuni ama um tapon sa sang. Ama khel a, inchen in sem ding hin chapang chai lou le. Anu in jong hin lamkai jing in tin leiset in. Pathen thu a jong hin lamkai jing tin api apu te ho, apaneo te ho jong um ahin tin kitho tho uvin tin. Amaho sah langa chen, ei khoto a kichen a ahile, kibil to jong ji pon. Api te khat jong kahi ahin. Hijeh chun Sasang hi, pon neo khat apa mel a, apa khel a, kaga silpeh nom ahi e ngo boi. Ngo sa. Insunga konin bolhoi khat aumin hijeh a chu avel a kahin thum kit ahi. Kachapa school kaina, school nei te Pi Molding, Bloomingdale a school neinu U Vahboi hungin tin, pon neocha hijongle, nungsang ding in kahin ti, achule, kin a thei dingin ka ngam jong ana kibu le, kahin ti. Kan ka Vahboi hung ding le, kan ka e. Ban three a kicha jin bol kel, kel jong a kin se jing in se jing in. Ka um, ban ma um le, in jing in. Aum talou jong le, aloi nu ham khat. In jing le. Chansa ka houlim nom in, ka mo hi jong le. Nao hi school ahung kai a kipat na hi boina jouse a, ima jouse. Hile thil neocha cha poimo ding seh na hi in. Hijeh a chu, ka boina chan jouse eisuhlhap pi hon jin hijeh a chu pon neocha jong le kahin silpeh ahi e. Program hi achaina lang jong hung hitan tin, tun kipa thusei, H Paocha insung bel, hung ma phat hung mang in tin, ama hung kichai teng hile, phat chaina le chadonna a dinga taona Pa Laljapao Tubul man phat hung chai kichai tai. Sei dinga lom, toh dinga lom, program dungjuiyin hin tolun hin seiyun. Phat nukhah lang kipa thusei. Khosung houbung ngen lang, teng le gang a hung a, Thakeh tasa Thangminlun ngailutna jal le insung mite ngailutna jal a hung kalson a, teng le gang a hin houbung mipite hin program kigong ho, hitabang a nangho jal a suhbulhit thei a um jin, abonchau chunga insung mi thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Ajo langa in neipa, mi upa, Pa Haomang in program kimanchah nau, heading line a kisei ho, hilchetna tampi chu ahin nei tai. Eiho te hi, thil tamtah te chu hiuvin, program kibol dan jong hi, min kibol dan jong deilou tampi ana um jin, mi upa Amang in, hilchetna ahin nei banin, ken jong hiche chu hasei talouvin. Abul hi apa Thakeh tasa Thangminlun gon chu hijongle, ama khang ama phat hi tunia pat a kichai ding ahi tah a chu. Ngam gou sanga kona in hung kipan ding, tule lai pi jongle, abana kilhah hi. Ngam gou sang le amun sunga kona hung kipan ding a chu. Tunia hi program hen lang, banner a hijongle, hiche mipa, Thakeh tasa Thangminlun hi kihung chonsah ahi ti chu. In neipa, mi upan hilchetna anei bana chu kahin hilchet ve ahin, kipa umin isei bang le lamkai lam jong hitan, phat man tamtah, u le nao khosung mi, houbung mi, teng le gang a ihung uva, program kimanchah uva, ajo a banner sei banga, khut go kivah jong hilou va, nachoi le nga inei uva, sum le pai jong le, Hiche ho chan uva pan hin lau insung miten lethuhna imacha kape jou lou diu hijongle, chung Pathen in nabonchau chunga phattheina boh tauhen ti chu achaina pen a kasei hin, seikhem le kingaidam taute. Pathen henga jana peu tin, mitsing cheu tin kei ogin ahung tang kate. Ngailutna le jana dimset, hatchungnung vana um ka Pathen tah ka Pathen. Ka phat pat ni kona ka thum ka taonau nangman neisan peh uvin. Jona chan geiya nangman damna boina imacha umlou neipui lhungpi tah jeh uvin namin loupi ka thangvah kit uve. Ka Pa thengtah ka Pathen, mihem kahiuvin, ka kikhop khom, ka tou khom sung uva jong neh ding ahilouleh don ding kahin kibol jiuvin. Hiche ka kibolnau kahin nehna diu, kahin donna diuvin jong nangman neiphatthei neimalsompi kit uva. Ka neh ho, ka don ho a kona kingailutna, kilungsetna, kun be chehna dingin, eiphatthei eimalsompi diu ngaicha, hichea chu ka Pakaipa Jesu mina kabon, hiche diuva kahung tao ahi. Amen.